Ɛebderreḥman. Acu a yemma? Iya-d ḥwaǧ. Ax ifili-agi, ruḥ ar tḥanut n Dda Ceɛban, ini-as ad k-d-yefk ayen yuran di tewriqt-agi, ini-as ad imarki. Ur ttɛeṭṭil ara. Ruḥ. A yemma, arwaḥ, arwaḥ, ɛawen-iyi. Tuɣaleḍ, tuɣaleḍ d acu k-d-nniɣ? Ruḥ kečč akked. Ruḥ. Muḥend, a Muḥend, iya-d kan ḥwaǧeɣ-k. Ah, mselxir a Nna Ḍrifa. Yak teḥwaǧeḍ? Iya-d ad k-d-fkeɣ yiwet lamana ad s-tawiḍ i yemma-k. Yerbeḥ. Ṣaḥit a Nna Ḍrifa. Ṣaḥit, ṣaḥit. Kan tawriqt-agi, yewwi-tt-id lǧar-agi-nneɣ, muqel kan wi tt-ilan. Tagi d tafakturt n trisiti. 450 000. Amzun d lluzin ay sɛiɣ. Rnu-yas i lebḥer aman, i ugujil imeṭṭawen. Meɛna nekk wilfeɣ. Ayen akka terfiḍ? Ḍunneɣ yusa-k-id wagi d ajdid. Ẓriɣ ayagi mačči d ajdid. Meɛna, asennan, yeqreḥ wul am winda. Ẓriɣ, ruḥ tura sewwi-yi-d afenǧal n lqahwa i wakken ad kem-id-waliɣ mliḥ, axaṭer d kemm ay d ṣṣeḥ. Ala, yella wayen yezwaren i wayagi. D acu-tt tɣawsa-agi i kem-yezwaren, ɛni? Ilaq ad naɣ tawraqt akked ustilu, ad teẓreḍ acu ixuṣṣen axxam-ik. Ah, ṭran akk. D acu ixuṣṣen? Amezwaru n tmezwura, axxam-ik ixuṣṣ-it sskeṛ. Awi-yaneɣ-d meqqar 5 kilu. I wakken ad tiẓid tudert-nneɣ. Tis snat, axxam-ik ixuṣṣ-it lmelḥ. Yak rxis, awi-yaneɣ-d bla cceḥḥa. Amara ad imliḥen wudmawen-nneɣ. Yeɛni d ayagi kan i ixuṣṣen axxam-nneɣ? Ur d-tenniḍ ara awi-d ččina, ur d-tenniḍ ara awi-d lbaṭaṭa, ur d-tenniḍ ara awi-d ẓrudiya, d wayen nniḍen. Nekk ay argaz la k-ttḥadareɣ, ur k-ttɛebbiɣ ara ayen umi ur tezmireḍ ara. Nekk ur d-criḍeɣ kra. Ma tenwiḍ ad d-ternuḍ kra, Ḍrifa ur d-qqar ala. La yi-tettḥadareḍ, ad kem-iɛawez Rebbi. Ayagi d-tenniḍ, yesmekti-yi-d d yemma ad fell-as yeɛfu yerḥem, i s-yennan, swiɣ-k aqeḍran d ddwa. Aha kan, sseɛwaj ara lehdur, kker fell-ak. Sya ur d-tettuɣaleḍ, ad k-sewjdeɣ afenǧal n lqahwa k-yekksen ɛeggu. Ih, aql-i ruḥeɣ. Trisiti, lbaṭaṭa, ẓrudiya, d acu nniḍen daɣina? Waqila ula d isebbaḍen-iw ur cfiɣ ara ma kkseɣ-ten neɣ lsiɣ-ten. Ah, mselxir a Si Waɛli. Ah, mselxir a Uḥemmu. Ah, acu k-iceɣben akka? Walaɣ-k la teshetrifuḍ, yerna tettedduḍ ḥafi. Ay alɣem yettwali kan taɛrurt n gma-s. Yeɛni kečč bxir ay telliḍ? Anwa, nekkini? Aya nekkini la ddar, la ddewwer, la ḥlima f ddar. Uccen yewwi-t wasif, netta s-yeqqar a leɛdari. Ruḥ ad isahel Rebbi, ruḥ. Mselxir a mmi. Mselxir a Dda Ḥemmu. Mačči d Muǧar, mačči d mmi-s n Remḍan keččini? Waqila Dda Ḥemmu ur d-ɛqileḍ ara. Aya d kini d Muḥend Uremḍan. Eh, justement, yeɛni, bɣiɣ kan ad k-steqsiɣ. Acu d amexluq-nni iɛeddan akken tura? Yeɛreq-as. Aya, a mmi, yebna axxam mebla lsas. Meɛna nekkini am akk weṣṣiɣ nekkini. Ma la tettgeḍ ttawil. Eh, Dda Ḥemmu, nekkini déjà bniɣ axxam. Yernu xedmeɣ-as lsas s wuzal. Ah, mačči d waden i d-qesdeɣ, ɛni ka. Qesdeɣ d asma tgeḍ ttawil, asma d-tawiḍ tameṭṭut. Ilaq ad textareḍ tin ad k-yesbedden axxam. Ay, annect-agi a Dda Ḥemmu ɣriɣ-t. Ɣriɣ-t qbel ad yi-d-tiniḍ. I meɛna, kul wa d acu yessura. Aya, a mmi, ddunit tewɛer. Akken txedmeḍ ilaq kter. De toute façon, a mmi, ad k-iṣeḥḥi Rebbi. Yaxi, dik ad ɛeddiɣ. Ṣeḥḥit, ad k-iṣeḥḥi Rebbi ula keččini. Qqim di lehna, ar tufat. Wa mselxir a Dda Ceɛban. Mselxir. Ah, lɛeslama-k ay argaz. Lɛeslama. Lɛeslama. D argaz u 75. Qulha u ɛawedha. D argaz u 75. Servi-yi-d tura ayen ḥwaǧeɣ, syin akin ad ruḥeɣ ad rtiḥeɣ, nekk ɛyiɣ. Ihi a Si Waɛli, uqbel ad k-d-sserviɣ ajdid, qabel-iyi-d syenna ad nemḥasab ɣef uqdim. Mbeɛd ad k-d-sserviɣ ajdid. Amek, amek? Aqdim? Ih, aqdim, ih. Servi-yi-d tura ayen ḥwaǧeɣ, syin akin ad nemḥasab ɣef uqdim. Awah a Si Waɛli, akridi-nnek simmal yettali. Amek, simmal yettali? Waqila yeffeɣ-ik leɛqel. Ma nekk yeffeɣ-iyi leɛqel, yella ayen i ur t-yeffiɣ ara leɛqel. Hata! Ad iniɣ d kečč ay d Si Waɛli. Ma ibeddel-ak ukridi isem, ur ẓriɣ ara. Wellah ur sekniɣ i ddel. Ha-ten-a yedrimen. Kkes ayen i yi-tettalaseḍ, terreḍ-iyi-d ṣṣerf. U sya d asawen, ma twalaḍ-iyi kecmeɣ-d ar tḥanut-ik, ata laṣel-iw ixuṣ. Ad k-d-rreɣ ṣṣerf, acu ara txellṣeḍ s tigi? Aya leḥsab iṣeḥḥan, ataya di zzmam-agi. Waqila ayen akk yečča lɛerc d nekk ara t-ixellṣen. Ala ay argaz, xelleṣ kan ayen teččiḍ. Arwaḥ ad twaliḍ s wallen-ik ayen teqla tmeṭṭut-ik s ukridi. Hata! Waqila ayen yečča lɛerc akk d nekk ara t-ixellṣen. Ih, ih, ih. 1 555 500. Terwi labas. Ur terwi ara. Hata zzman. A Si Waɛli, xzu cciṭan. Taki d tameṭṭut-ik. Ar yiwen n uxxam i tettawi. Kečč d targa, nettat d tamda. Wayen tewwi, teččiḍ seg-s, ẓid, ma d lexlaṣ, rẓag. Nekk nniɣ-d awal-iw, ayen qḍiɣ ad t-xellṣeɣ, ma d ayen qḍan wiyaḍ, c'est ton problème, u balak ad yi-d-tɛawdeḍ ameslay-agi. Ah oui, hein, c'est mon problème. Saḥit ay argaz. Ihi ma akka, ad terbubeḥ, terriḍ iman-ik tḥerceḍ xir-iw, yak? Ihi, win iqeddren taseṭṭa yezzuɣer-itt. Akka cwiya, ad ruḥeɣ ad tḥeqqeɣ, u syin akin ad d-zziɣ ɣer ɣur-k, meɛna mazal-iyi dagi ur tteffɣeɣ ara ma nemsefham. Ah, ya Dda Caɛban, a lefḥel! Tḥemmleḍ ad txedmeḍ lxir. Anɛam ih. Si Waɛli ssuq yetqel, terra-t tmeṭṭut d lḥir. Ayaki mačči d aɣbel. Zwir leɛqel axir. Ad ak-yeɛfu Rebbi a Dda Ḥemmu. Ayen i d-tenniḍ d tidet. Leɛqel d aḥbib n Rebbi. Ssuq tlawin d aɣurru, rḍel ad t-rren d aqenṭar. Lqaḍi ur t-iferru, ay aḥnin ay ajebbar. Yenna-yas umtal, ma yif-ik a gma s leɣrus, kker safer-as d ttelqim. Ma yif-ik a gma s lebruj, bnu s lyajur urqim. Ma yif-ik a gma s tmeṭṭut, ay aḥbib xdem leɛqil. Aql-in ad ruḥeɣ, ad awḍeɣ ɣer uxxam, ad tḥeqqeɣ, u syin akin ad d-zziɣ. Ad d-uɣaleɣ ad nemsefham. Aql-i ruḥeɣ. Ad kem-yerḥem Rebbi a Lǧuher ɛzizen. Lemmer ad d-tuɣaleḍ a lukan yiwwas, ad fakken fell-i iɣeblan. Wa lalla! Wa lalla! Ay teffɣeḍ-d ṭṭran! D acu daɣen? Iwacu tettsuɣuḍ? D acu? Ad txedmeḍ deg-i ṛṛay-im, u tseṭṭleḍ-iyi cclaɣem ɣef iɣes. Ihi, iqqim-d kan ad m-fkeɣ taxriḍt-iw, tkemmleḍ i ssuq-im. Nekk ssuq-iw yefra ṣṣbeḥ. Teẓriḍ? Awal, ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yernu kra. Ihi, rfed lqecc-im, tektareḍ abrid s imawlan-im. D acu yettnadi uderɣal? A tafat! Rǧu kan, rǧu kan. Uɣal-d ad m-d-iniɣ kra imeslayen. Wi tt-yuɣen di ṣṣeḥḥa-s, yella ṭṭbib ad k-idawi. Amdan abrid ma yeɛreq-as, ad d-yaf wayeḍ yettawi. Ṛṛay ma yella itelf-as, ad tafeḍ leɛqel-is yerwi. Wi yebnan axxam mebla lsas, aḍu d-ihubben ad t-yawi. Xas ur kkat lmeɛna, fehmeɣ akk d acu d-tqesdeḍ. Ur tt-ttaḥsab d lemzeyya, d lwajeb-ik ara txedmeḍ. Irgazen bnan ṣṣrayat, kečč deg ugerbi ara temmteḍ. Qqaren-d awi tabu nniya. Ssarameɣ ad iyi-d-tfehmeḍ. Ttxil-k a Dda Waɛli, neɣ tagi d tameṭṭut-ik, anef i ukridi ad yali, ad txellṣeḍ s ttawil-ik. D tagi ay d tamɛict n tlelli. Ḥrez lalt n uxxam-ik. Acu? Iḍ mi ara d-yeɣli, kečč ssalay leḥsab-ik. I teǧǧiḍ ṛṛay i urgaz ad iḍebber ɣef uxxam-is. Dda Caɛban aɣiyaz, ad tmenniḍ ad teččeḍ aksum-is. Tixer-as akkin i uɛekkaz, ad yefru ṛṛay-is. Tcuddeḍ-t am uxerraz gar urgaz d tmeṭṭut-is. Ass-agi ayen akk walaɣ d tudert gar isennanen. Ay akken bɣuɣ ḥerceɣ, ziɣ llan wid i yi-yifen. Ayen akk bɣuɣ ad kkseɣ, ur d-ittṣuḥ gar wuccanen. Ddunit-a ur tt-fhimeɣ, ziɣ imdanen akk qersen.